Vos vau contar l'istòria d'un guerra que se passèc entre gosses e gats del temps que les bèsties parlaven. Era la guerra entre gosses e gats. Sabi pas cosìn, mes li gats enganyat. E per aver mai de glòria, per s'assegurar victòria, volgueren obligar li gosses a miaular. E a força de trucs e de cops de brocs hi són arribats. Le patuau era mort. Sul un bel faro al fons d'un bosc, jaupavo tutxun, jaupavo a la mort. Jaupos tutxun, podes jaupa, haben ganyat, disio le gran gat. De tot faixú, digu no t'escutarà e, quan crevaràs, ja t'arrestaràs. Mais un bel junt, un cadel passec. E la plento del biel l'ausi sec, e amb el se butec a jaupa, e mes jaupavon, mes d'autris gos arribavon. Beleu, qu'un junt tornarà a la guerra. Aquel jour negre le gos bavol pas. Ai moments usat de sus crocs per rosegar-se rosegar en bonos. E segur qu'ara le bravi gos. E per va provar, vo voldrò dire che l'altro junt, en passant per la carriera, eu e ausit un gat que jaupavo. Aquí l'història. Mercès.